Orono bihigno tanmani jaga thui kwbang mana sidi o gamono Phalguna Debrama bihig sritino tano ni mane bolongo abo rutuklaimang sing manfaika moko thui kwbang mana re yang thui sarsajak bebang thui kran yang o thui tongo yang thui tongo boro oro miyawo muya phainan phainai kok banglai tanlai mani tam kok banglai tanlai khabo sing bisingo nai ne lene singoi yang o tebo yang thui ne borok no kari mani tanjak gothang hingke obong kangke rubber bagan yang ti rubber bagan nok bai onek salo nok bai tabuk yang phono 1 kilometer khairok ngano o bolong salmani bong nok bai oro bihing tani kalang thangai se bo thana o tsr kem thango o tsr kem bai obo chailam phono 3 kilometer le bul krei oro bai bini nok jora 1 kilometer bini nok bai tsr kem jora 2 kilometer aba hairok ngano motamti monek salo hingke boro tani bihing tani kalang thangpro bin deharok da thui ba kri khada thui rok nanglia da oro tani kalang thangai bo ongkhorei thangai bahai asa khasalma thangai lama botok himi thangai sarenda rikha oro borok ni botol tongo borok bathaklai mani jaga borok muya chana hnai borok phailai mani muya borokho mokho muya mokho tui botol borok ni yakni obong kangke borok salanya hnai thaisuk runglai mani jaga borok bathaklai mani jaga oro no kok salainai borok kok banglai khana hingke oro no thui rok bo sing mankha hingke ojgani thekeno o harungni thekengke no omo onek chugu o harungni thekengke no borok bwrui no tanja khlaina oron talang thangmani gotna yang rogo muya phailake borok tai oni jaga da sing thui rutuklai mani manliya hingke o jaga sing logi ti phaikha bufayung o je tani bihigno tannai Phalguna ni bini bufayung sing bai logi tongo sarkise nimbung sairgeddo korno mon depram korno mon depram acha miya borok tanlai phuru nung khi bojagawo ang ke khetawo samung khalai tongta ko mai rama somai ba mai khai kise sotoni saddo ang ke mai khai tongo yuta nongni sini omo koita koita tang phana omo gothana tanlai mani apro ang je khor mama ke barta ba sar barta khor man barta ba sar barta tanlai man gothana hangke taman gothana ka borok kojajan tan ka borok ni bkhan kongle saimele bor kojajan tan kha o gothana man thik time saimaliya na hingke omo tan bagi tanlai khana nungle nok ni borok ba songbo nong borok nile songbo asok tan bagi tanlai khana mana ke sokma dinu ka bazai nogo thana hanu do ga nogo thana hanu nyai ga dara ka rai bin dinu tuni ri nyai ning kata ga abon kasang hamin chala kya aje nogo thana hamaka ga phunga ai akhen ka borok muya nanya hanu nyai ong khala khena ga sona mandino ga abono balonga phalnai ko tani ha mo haja go thana sukurbar ke borok nogo thana hangka ganin dara robibar talangnai hingke shonibar hangka borok muya phaina phailekha getamjin kok banglai tanlaikha abo tabsu jor kep saimeko nok ni borok kep teise saiman manke agi hingke basi hamya do ka hamyang teng osai nainai ko kisa komikha ka tokono asuk hamsu gya ko banglai mang tong tai ko haning hamya tai ko nin basi hingka ke tamruk bini ruk hingke ko agi kirja go hning kisa lek ngo hingka abo motairi nya kisa hangka hangka haibon hamya tai ko abo hai gotna nale chongta o kirijang mani ruk hingka ke bo asai phang sing theke da bahai naikero kajak phaine oro kajak phain serai churi hingke se abo mani asa tes balagya khota sida sikirijak tara sikirjak able bobo sangba asik phiri ke tongba kok saya ba sangba asik saimi abin bukan kongno sundur jagota na in sundur jak uta plastic hingke o sundur jak mani kirijak mani bo manja ge sensi kang bini bsai be halok borok bo mahai kaham kasang chole jong kaham kren tong ayo agi aba hai walai suklai ro krina krai wala churok
তখন তে আবার হাই মানজা খাংখেন বরক তামখা aw manja kan kan ko posai naliyo ko thanar kan tonga cha nalenya ko nai tonga cha bihik bwsaino hamjangna rungya haidang thanga na temo abang ko tam sachana yase a kirijak phurun theke bin bokhorok normal da tongkho apro hangke darno ki ko jol jangani ko truk truk ngota ko chama hanya nin darang gangke agirogo bulai ma jaga toklai ma jaga bahai sok tu tong kore thandar chi bini sikong mangkhong bui bulai ma jaga bui be hair khajang ma jaga aba hairok bumung sitar tu tong kore abai kore omono puila bin gotna i mono pula asuk agiwo soitan giri koroi thamchi kutung koroi bui be walai ma suklai ma koroi ke atomsa boma hai tam boma hai thamchi oi au bihik no ma ke tani mangna abo bang tam ni sachana bini bakhaw tam ni bo wan sugunya ba hai khai ka tam sachana abo bor khleni kok ta bo এলাকার বা অন্য জায়গা কোনো বিচার টিচার কাজাক রক্ত তং বিনিও বা কে ওয়ালে সুগলাই তিনে kore করি না অমন পুইলা mon pula ko wasi uchu hangka darno ko lathok tiro i phir ko hangka haibon hamla chongta kasang kasang tonglayo তামনি দাতে awa je a hamya ni datin jago basi hamya ba ka ba hita পুরন থেকে ang je nungman awa hita ko বুসর বালো খানা বরং নব বখরক গো কিরিমা হাবমানি বখাও কিরিমা হাবমানি abo semono সেমানো egwa sorong rok khana বিনি বুসাক অ যে তাননাই বাই তানজাংনানি বুসাক খর বুসক o masano খরকসা বুসু তরকা tabo kha 5 bosor khana সালাদা বুরই chola ke khazan takte buksong जों टिकसा चेष्टा खालायनो बरक टाउन बागै तान लाखिया बा टाउन बागै तानजाखा ताबो गांखे अ तानजाकनाय ब हस्पिटाल जिबि हस्पिटाल ताय ताननाय ब जिबि हस्पिटाल बरक खरंनि खरंनि न आरो नायजाकलाय तंलायो गिदना रकम गांखे निन बासनि नायनो बागै थादा थांखाव जेबनो ang hangka to ko nogo no tongo hangka ingko basi thangjak dar ko to thangjak hangka ang sanani tongo ba thangjak eta ko निन दारानो दा नाय तंगै खे नायखे आनिन बासनि बुदा नाय तंखे je mian gothana je a sonaban gothana o hangka to thangjak no aro ko borong talang dar ko to song talang thango hangka olo horong kai ko mawi song a ko bebang tong hangka ba dar no lo khay yang phanya hikena ta angbo ang thang nyugo ya ba saimia ke khazan takte busong जों टिकसा जागा बिन नगो थांगै जों नायलेनो मिया अ जे ताननायनि नग बखक पाइया नै खाना माने आरोगो जों थांनायनो बिनि नगो बमाय बमायका जों अरन कुतुलासिनाय omong kangke utan lai mani harep yang ti punukla oro kisa harung tong ingkaro khamia porongno bera phai mani o je tanjak burino oro bera phai mani sriti debar mano o harung oro tuirok tong khumia mono tuirok bukhna ingka bokhe om hai yango oro ban kase tongo oro khe bono bera phai mani mia tanjak tabu singeng kise thanglasene mia tanjak o burino nung baki no khe sagat da o mia no man kang poila o kang khana man ga mo khana ka mane tani bothar khip ka hanai khana wa ang anya thangoni poila ga brin phone kha no tabu basanya tani bothar khabo nyai kang ga kthui singra ni dong ga thangai nyai nai mani ka jaga o ban tolawa bolong ya tolawa ta ban gana o bongno klajang luikha ga ro borok botongo borok song tongo ke borok no ke borok molam bok kise phoi tonglai hanyo ka tei rok lui tonglai ta kai ka ko tonglai ke yang tumnai borok kri gang thang ke aro rigena dong nawani ba muito blakesang to winai kon motek yang men do sok bodong ka aro ps ni borok sok bodong ba borok gari go nei gari go rukha
gari guru tagaslo tlang thakasung पुलिस नि गारि बै तलाखा police ni gari bin tang lagasung tai o gari sopai ko lang ka bong gari sim thang gari sim ke borok no box side nei tlang thanga ni ke tagaslo tong thaga hospital tamon pore ke borok je naimen nai jibo referee hokada sang को तानजक फुरु को तला कारजक फुरु पर लेंजाक दा ना बम हाय lengjang kok kisa hanyo mane kok kas saime ta tui chim tong ta mane ke tui ang saka tui asa kharna ya tui han kisa sim bukhong misi din chawne ke kisa misi nei sungyang tui phale ta hosin hotat jage बद छैं छैं नंखरि फेके नाइखे बुजा तुइ फेके बना मुरानि khana mane ke to borong tui pheken chaw mane ta boy song tu khaita जे पुले थांनो pula thang noi borok yang kari chokota borong बर तानखा tan ke nungman joting ke sera bokhor komang tan jata बखर बमति जागा bokhor ko prai tam ko ga tan jaka prengke bua tolan tin ta kha omti tan jaka la khasi gana o ke sakani duita ka kan chat sung tau je doctor ri hot saman ta sona কয়টা কয়বার কয় ফুংরং খানা kubur zaman ke 13 ta kubun sung doctor on sung nyam tang 13 বার तानखा 13 bar tan jaka haita tau 13 ta kub ni chata tau doctor saman ke তলানি বুয়া কয় টাকা খা tolan ni ke tinta sakani ke saita kong ni টোটাল 5টা total 5 taka kata yang or tanjak maning ka mokol rukta thangka mokol ke thangle ya mokol saka o tan jaka mokol nugi tong khana mokol nugui tong কয় ঘন্টার পরে অ তাক তলাং ফুরু কাহামদা ক কক দা সাইমেন তং খ তলাং ফুরু নাকি সিসেজাক দা লেংজাক talangpro oran talangpro kok saimalia serious nong khap modong moti লেংজাক pora lengja nong thanga hama simi tong khota hani kisi hanyo hama sim phai tong kok saimalia ta je tagadolo sung talangpro ngake কয় ঘন্টার পরে বুফুর রক সিজাকা ব লেংমানি bo lengmon sisi ka tagadolo talangpro no soki kya mane apro tawo doctor ok selan ro kha selan no pro ka aya tui ro khni hinga jawo kisa ge ti kisa kharka a je tawo tagadolo sa khamno kota gajak ti kisa kharka gabon pore ke doctor kisa molam ro nei bandage khawai nei borok roglang lefa rokha sono referee hokata bgbo ka afro hangka ke borok aing jibi referee ro pro afro lod leng phiga na ke tai sisejak kho apro mane lele lenglia sijang no sijak kono sungno serious tong ni mukum thini mukum tlong thagata ge hama ko to phai tongo garo oxygen ok ritlang khamla ge silen tongo ge silen duita slai ke sung lamo bege duita slai ta slai ne ke oxygen burjangla ka gari rok loglogi da man khana ke ler kha gari hingo to lelia loglogi no sin loglogi ro ka sono ro mangkha ka ara thangai nei gise segle ler kha treatment manani jibi thangai treatment ba sung lelia loglogi khai ke sung thangkang kono treatment ba gas kono osubde no leta কয় দিন রক তং খানা রকে ang ga horsa tongka tini tabung sok bai drop tabung sok tabuk sok bai tabung ang no lela drop no gara thangman boma hai basine jada basi jada boma hai rok ani condition ko to basi thato khaima tongta doctor boma hai sana doctor ko basi wana ni sawo basi on sauna jete tam rok khlanya nang kho thui rok da ma dakha thui rok to dakha ga tabuk thui to dino kaise ko bro ro ke brok kaise ga ta ta mai rok dus kun phan chai me kho mai rok to kun phun chai mia salen basim tane salama sim tone ta mane ka bo bo khwai si ma yang ka kai sana phun chai me ta ekdom condition kharap la ga tini ang phongo nai borong ka kai mokolok kisa ron ba kha ro boni tong kha ke mokol phiok lai mane mokol phiok me kam ka phil siming tong ta kok do saiman hamne kon phun chai me ta jobri me ka mia sari ko kisa kok saka anti sinin semane hinsim saka ta sodani chai me ta kok ngo je tini phunga ang malaiman jorting kang ke bo mane kok chai me ta ga mokol simi kisi feeling tong ta ga mokol kisa ro wanjak je bokhor ro boni tong kha thui rok je kuthuma na somchai tong nin tam kalai o tan jang nai ani hinke basi klai basai non nino tan nai hinka ke nin norong gusi da kalai tam kalai ai gustini kala tabo ani jethani basala kai ta bole boma hai bo hano bo ke bon condition kang ke bo ta ba hin komor haing tong bote kok rok saimia kam ke kok sung kang ke ulta pol kok sau nung ba ke tani khero ang sung na ke bono ke botani men kang tong mole yan sau je bo sam ta ke a line kok samang samon on line dok khigla khiu ke norok tam kok no tei wal lai tam kok no tei tan lai norok da ab sung kana hai ma tong bo a kong ni ke kon saimia ta kom jor ta pin condition kharap la ke bo a kong no saimia ta
o kun semi bo kok samani ka yo mulak bulak mang kok sa jong tabuk je saman kan ke ang babo sor thanai rok khni sawo ga maisan darong chingga kan kang bai chaya ho khya rok khni sawo ga tui kha ding ke tui kisi kisi kan ke tui nya bok sim sa kro khiu bo na to tar la jeng za kun semi ta bo biti sa mang kan ke abo nogo to bas batha gen ka bor biti sosi de sakna na cheng cheng ra chaya na sosi sama ko to sojin jakhna mane sosi tang che na ka ajaga doctor mo phno kara ta kar tang sa kham no ke bor aro was khajino khara kana kapal jangnai rok ke biti ja heng ko to jibi rok re farok sawigla khamo jodi biti ja heng kata ke mani sakna saman ke to nog rokon chakha nogun tong na bo bong ni konis tu saimya mota bo kam kok saimya ko bo kam ko singme ko bahai ke jan chakha tam ko jan chakha saimya ke bono singkan ke bo alai ni kok saya mang tong ta ta khu jorti mane bo alai ni kok singkan ke onya lai meng kok sau bini bokrok thingya khota ekdom khai mane ke ung tongkha kobor haing tongkha ta tau ga tini phunga ang phaina porong ke silen kaisa srai ke kok sum kok saya ekdom serious mai muk ti ha ke ling ling tong ga ta pasiwana ma hano jabu to kang tau ke tau sai ke khobor na haje ko tang je sokomen ang thajing sokoi ke tau sokoi ni odrom la norong bong ke sarsi o an bom hungke bijay kumar de borma khasan takte buksong tak bo huja ko borok a bolong muya phani thanglai nei tam go thanangai tam kok salai borok tan laikha wal laikha bo thanani porjonto ong laikha abo tak sujar huja ko borok je puru hamai basai phainai ke thangai basai phainai afrono saiman sinai tam kok salaikha aborok no phunogan borok jodin ka hamangai phaikenge basai phaikenge thangai phaikenge sing borok no sungai norok no pura details khlai sarwan mongkha mia nok bohok jak mani a falguna bihing no tan khang khang ke ba sriti no bihig no tan khang ke ang bihig ni paran borok thamji ka jakha hai paran borok tan jagong ke ba ke bin nok ni borok bo joli jakhana boda bono tan nai ne borok phailekha phainen kisi imsa nok bokhok paikha yango yango syntax tan kha duita tan kha gangke o nok gangke agin baijak obo borok sobai mania gayang pilar nukan pilar bai bekha gangke tin bo borok kom no tan kha asa thamji kai pemeni kom no yang tin kisa tan kha gayang o nok bisingo bo khad rok kaham no khad stand chimi baikha ka fan rok kisimi koi baikha nga mairum bosta tong mani maichalam bosta tan baikha gayang gola tu rok do kaham no gola rok tan kha gola kaisa 2 3 gola 3 ta tan kha gayang showcase bokhoka anal sabaikha fridge borok sabai langlia fridge do kaham no kun baijak kre chair rok kaham no ge rod dok kisa baikha rod bayak koikha ge taitam tong manai ke tv yang chikon tete tamon yang thungsidi tv to tv dang khau tam kha tv abo kisi sab au baikha ke forki niang forki phungsidi forki rok kisa baikha ke yango tin yang dining table plastic ni ke yang filter ni sakani filter do nosto ya filter ni sakano kholoma simi ke yang balting ke yang tharok karai rok obrok do kaham no tongo obrok do kusuya iko bosta simisi mairum maisalam da hain khok chai bono suku chai manko amasuk ke yang go tongo yang letrin kisi sa tin abo pakha abo lati rok kana somo tapan tan kana gang ketamo kojon rok phakina Ayang ni borok ang wasuk norok aing borok phaibu puru norok nok ni borok bora puru nong borok to
yang phajidi aing borok phaipru ke norok bojaga pro जों afro nogono nogono norok o bokhong marok nugi jongbayo manakhe जों afro borok lato korong no tejang no khangka जों kirinya kisa sajo koma tongkha nungki bojaga pro ang ko noklawon tongmani no ke lo ang sajo ma thangka ta ko lato korong biang thangka pro afro ke ko ayang ko kisa kari jong hata bojaga tongti na hari tong nahamaka nahale ayang thangai jong kheta kisa khati oi bese hazal thangka bisa hasalo thangya gana no kisa koton jaga thangata ni ama song nini bai song nin logini borok tai nin tako buk borok no kha ang biang thangka ang nuklia ka an ang kati jong hata koijon arok phakina ang go hai andar na buri chhok 15 jon rok chala koijon koijon tongta. bori koijon na ang wasuk gon jagle to buri rok kojan bang khak buri rok 3-4 jon asngan sala rok mangta ko tai sarai da kabang khung na sigla rok da kabang na sikla kaijak rok sikla mang juan kisa abai mang no borok tam tam tuijak ang wasuk le jukhin nukle to hai masamang lathro korong rok tujak le nogo kuno da rok sa rok aba her tuijar tu tong ang wasle khel khaile to ang wa sato ma thaka ba saimele ya nge phagyang ke no bokhok tong pro ke norok na sigli khana hor sim tong kha hayo awasim khana hori jong hata kiri jong hata ko a je khorang banyo tong hata kati oi nge borok koi gon tar tong khana jaga wa borok ang wasle saimale to konta kasarok taka khana asrong ngana oro phaine chiri mokorok dang kha borok bahai chiri mokrong nang ya hain latha bari chum dum dum sim khana kata ko phakya bokhok pakya norok osga borok hapai ke matra norok borok no da nukha nai ke norok bokok das masaka borok ang masaka thaya thani masaka tamne sing pai pula borok sangpai ma kahani singo marka noror no gana tongo nyorok saimia da hani singo ta ke sing no gana tongphano buni bakhan kongno basang saimia ta ko hani sakata gangke abon poreng ke hichangni tam janang le abon poreng ke ang ki sacha thangata saimele non singna ke chala da bru chala sung abon poreng ke tam kha abon nok bokhna jeng kha a jana kok saman ka bebang sa pare sa ana sung bebang nok bokhok ba se ana kok sung ta acha borok thangpur da nung bai malai nai ke tam bosga malai boro oron tongo ang yang phai yang himong kan bokhok lai tong ta ko acha nung bai ulu nung ulo phakya ang olok phai nyai ko olo sacho kari jong hata nono khanin bin nok ni borok nei borok sai jama ano sungo nang sabon sangka ang bin ka gain sakata atana ni bin ka gain sakata borok tam hon no nong nok ni borok no kem phon bu ka bebang sakari jamang bo maka bulia nono da apru bui mang khobla heda nono kho kun da han kunu yag rok ta tang tanya tang na tam ni saikilang mana khe borok samaka ko hen sung sauta norok chin borok no ko khaima ba nin darang sang khot ka ke kon hani mangla khai sung sauta ke o je bokhok jang mani bongni nok nin daran nok je bokhok jang nung ke tam hai ma tong na ke chama da kalai na sai da kalai je borok ha ke khale kang ka ba je borok chama khaina ko je hakin khata te cham bo si borok no sto khai ko bo khalai jaka heda aw aba hini wan sok tong hata nin daran no ke norok tamo bahai basir na da musung ba bo borok no sto khai ge ba sasti man thang hai da musung tamo musung nin daran bagi norok ni wan sok ma tamo ang wa ba tam ni sechinai tabo nini dara do nini basnya tan kha abu do buni borok kai ro hor hum pano he diwa nok ni pano bini mo bu fatongo nin dara no buma haike nok norok besik jarate hamja ge tong agin hakin hamja tong na ke tabu ni ji nong daran no ba hamjagin je tongo hamrin tum na musung ta te khorok sano oma haike tan phaiken ke tam haima tong no bino je bunyo tan mani obno rokha da kaham dang jang na haime dang ja abo khato inyan saya no tan marok to saya no
to bor hi chang ni kam den ba ko banglaya ba haing ka to sing saimia Hikazan dakti busung aro sungjana jete bukobong ma tongo. Hingke asik singlalia sing bungo kisa kok salaine ojagao sing hingke omo bai busuk sal sing awo phunogano lamo thangai phunogano yangti habmani. Nin busa tei bahamjak nor khobor da nai tong. Bahai hingka tabo khobor da nai tong. khobor nai tongo Nin busan chim da khobor na na ke bahamjak ni da khobor na. jeng bang ko basarong nun khobor nai tongo bahai nene Boma hai hingka han tong. ke Boma hai hingka ni khobor man. ga ni busa no hai no waisa ba to waisa zu hai nung ko bung tong pho pra ngai Nin hamjro ke hamdu bo asu ya khunam ta han da sung ka ba bahai basinan chan ta tong nin hamjak bai nin sajala. abul ang wa su le chai me ta ba da ba chi no ba chi wan ni to bu bai ta je thanai ro ba chi wan Hingke ningle buma ba borok nukhongo tamo kaja sristi hingka tamo kok kheklai mani tong. Aborok saijama ko apur ke me thaman khobor ke han ni chi mi thang bolong ko thang na mi thango ko bolong thang ke basala ba kolong thang ka tang ko nga ba bolong thang ke tam na nang lai ke tam so la kyang a ko lam chai ma le ya ta phungni koitar ko thangkhana phong ni mai cha ba thang ka phong ni mai cha ba gang ko ko nok la wo lung ko bun ta ye sodon chaddo. phari ro nok la ro phari jang tong tong ko a Je borok bolongo thana sekang no busla kalang thau na nin no sugno ta. Je bo tani phaipuro hongkang ke nang bojagawo. gorun sung ko on ko tong ko bai bang no sung ang thai chung bia ko ne ka tham tong go ro no ko ba suk lai je ta han no Bo tani phaipuro bo biang ti phai yang ti ja phai biang ti phai. mo te nok la ten thang pa yo Nokla ti thango. han ne ama ang na ham jung no ta ni ka kha ko ma yi ju a tong sa ji mu ko bu ya di ba wa shi bu kha hai na tan den kha ya hong da ka le ki ya da ka le ka Phai ke non saba kya. 인가 뭐 사원이 타가 안 따본 거 제로서 하부시 나이 이 창고 Ge ning tam khala kya pro. 강 빠른 버럭 너 800지 있는 놈 능바 켰다 거 인가 800 켰던 거 인가 뭐 800개 봐 명은 담은 클레가 가부 탕과저디 네 Daji ra kita. 탕과 켰던 거 Je nang log login da borok ri oro jamang ka. 탕과자 Kojen or thangkhana. 탕가 나체 뭘그만 탕가 거진은 가 가불라 아석 살마야다 탕과자 빠른 게 탕과자노 탕과 Bo tani phaipuro bin dehera sago thui kuplung da. 아버로 우리 무슨 노르고야 사실 마야 너 나도 낭드가 똥 낭드게 똥 아버 사 사이미야 Bin yago da da tong. 나도 그래 Bo tama da bai tan. 로기 커버 다 따랑 라 켄다 버러 버러 Ya bo phirok phaipuro da da tong bin yago. 그리 누구야 한이 힘이 사원이 타가 Bo tama da bai tan nang sajaman. Da borok da sa da na kukir da gudal da ruwa da tamai tan. 나버 냥 가나다 Nogo tam da tong. 나 셴인 동고 Da sini. Acha. 아 Da angka tabuk pulis rok te talang kha. 시도 따다 따랑 가보 사이미야 땅보 따다 따랑 가 땅봉 가 아버랑 사이미야 Angka bo biti sa o man ke biti nogo ha hablang bo. 자하비야 하비야 군이야 뭐도 힘이 한 필 탕지고 Ko bo bor biti man sa. 지도 무르전 만땅 아버랑 사이미야 Na biti sa ya da. 하 Biti sa ge chengra da saka. 지도 짜자다 짜자야다 아방 사이미양 노양 탑 탕자고 Borok thanglai puro da biti talang ya na bole muya phanya thang puro. 뭐 탕원님 ang 나이를 Bolongo se bolongo. 아 Bolongo thang puro biti da tlang. ang abu 사이미야 ang 미티가 딸랑 땀는 딸랑 아무 나이를 자야 나를 양 시장 사이미야 아버해 Acha. 그러니까 뭐 Borok do mia bolongo thangman karon tamo. 아버그 라이브 거 초반인데 뭐 din자네 기천 나고 타는 네 그러니까 너 나고 타는 네 힘만이 라이브인 탕라야는 네 노 Ye borok bolongo thangman karon se tamo. 아? 무야 파냐 탕고 Asal ke muya phanya thango na. Muya phanya thangla se borok kok bangla se arak tan lai tongi bule na. bolong 타는니까 무야 나이라 켰던 거 Jong bono wi kha muya. 아
Ke muya si phanya thangong kang ke kok banglai ara tan lai ke bolong si direct yang ti thangong ke nogo da hablang ya 하비야 누구 하블냐 ke bithi ke bobor man khana 시 무릎 좀 많카 bithi sa o ne sing khobor go nokka 아 그 미치베 무슨 따다 따랑카 담는카 아부 앙 차이미야떠 acha 차이미양 아부 ab bolongo borok tam no kok tui nei wal lai khen sai man nang le 앙 차이미양 무릎 안 khobor mai khona 차이미양 아부 담는 거 이렇게 담는 소강 아방 차이미야 nang hospital thang je na kha 나야 광 아야 공약 사한 그 레동 화니랑 상야 광 nin busa oba hai samung khlai mane nang le bom hai ma tong belai chai da khlai kha na sama da khlai kha 나케 부자 치다는 거 봐봐 사야 하이는 가볼래 꼭다 nang bon tam sastir na musung na ekdom kono jel jol dana musung ya nogo tu bisina tu kun tu na musung bono kaham kono sasti pastir na musung ya ba herok da 동거 통다 열은 동거 통보 동거 통 따우다 힘돈 내서 동 통다 nogo tu blia 나 nogo tu bia 동거 통 하름 jelen tong raste 동통 우리 무콩이 정말 광도 고농 구비야블레 함중 망 무사는 좀 안양 쓰는 좀 왕보노 아니 무사 쓰는 동고 무사이라고 함중 동고 미히롱노 그러니까 아디는 그봐 탕거 있나 하리 파 obon sai sekang borok ni walai ka ja gotna kun phanda te tong 가불 힘이 정 물었다 obon sai 그러길래 sekang 아무 소리 쳐간다 오 하이고 아기 한명 更가기샤 그러니까 한명만이 아잉 동차 아잉 동은 거 무사이로 그냥 위로 그 와잉 동을 쳤던거 obon sai sekang bom gotna bom hai ti te tam tong kho bong go thana ka ko nogo thangai tongo kha ka nogo ang nogo thang yang phajang ka nogo mang thana hanu ta ko ga yang go khaba tha jata nogo mang thana hanu ta gai a pun ta ko thana ko nogo mang thana ko tango jaka nijin basani nogo ba tang khaba tha ja ya apun ta ko jala rok ruma rok te tong satok mar te tong nin dara jala torama krei thana ran tong le kasang tong lai kesang tong kasang han tong lai ga abon pore nin basai nogo la thangai tong khenai tamo bo hangkai ko nogo ayang yang sai je ang tong mon bisi kabang ko ga yang ko phajang ka horcha honu cheng ka nogo mang thana hanu ka nogo thang tong yo prai ayang ka mas 1 mas 2 mas ro ka tong nyai phayo hangka han phaibe ka nogo mang thana hanu ta bai ma aing 1 mas 2 mas tong khengke nin dara no buda talang na khe tamo busa buda talang I talang ya abang ka je bo hamya nai hum ka bo ayang go talang no musung jaga bin mukhang sana sing na musung jaga bo nin dara ni basai jol jaw ta nachla jaw ta karon tamo karon ang bo abo bin ruk batam ni chachina ang sana sereng le abo bahajan ruk bina kirimani sundurman tongmani bagida nin dara no ba hamjak mani rimalia agi purko kaham purko rui tong ni chawang ke ba bom hai afro ko ta kaham no abo no bin ko nogo ayang go thang to hinke yang go phajang ka nogo mang sana hanu ka ba ab ta ni chachina bino to ruk ang saimla ta bahajan ruk nin dara khama thang yang go bo thanya ayang go mata thang ko no thang ya afro ko thang ko no horsa honi rok tongi phaita nogo ka nogo nin basi hinggang ka phaji de na ingo basa hinka afro ko ka phajing sawaya bin besana ka borta na pro bini besana ka ayang go tongmon hinka prai mas 2 mas tongoni yang go han hai bin besana ro ka yang go ko 2 sapta 3 sapta tongoni ko thang uta ko kita mban sungno rokhe nin basai bo siti ja hangi tong na khe rugni bagai da nin dara no hamjak man ri me yangi tong bom hai khaka abo tahni chachina bini ruk bang sachime tama ruk bahai bini ruk no ang chi sachime tam ruk abo narok sawang ka boni kirima sundur jang marok tongo abo ka fast ti go ta ka abo osari ko na nya hamka ka hanya hai abo olok prai tai koi mas ni kok ta bo ko hamja hani hamaka abo tai ko ka abo ni ruk nang saimla ta je
sono jang chamani abo hami panyai 2-3 mas ni pore abo hai hamyang mani abo ang hamyabo saimle tamro saimle ta nin bungtamo an bungke bri sande broma nungo tanan ni tam kolai angke bini bufayung no kalayo ko bini kaka kasar ni bufayung kalaita bong somode ning tam saiman bong ni somne to agi to borok kaham kan tongle menu go bong no agi je malemani hoite angke je pro borok 1.5 বছর হাইরক কাম করন তংলাইখা গা তংলামেন বিসিং আটমসা বরংনি রোগ তামজা নিংখা বতো সাইমালিয়া রোগ খনিনাই কাইসা খানাকা जों नुगुन तंग पाराव ग रोग खनि खानाका न आजागान थाइगान बरक burini बुरिनि रोग खयते नंगा नग थांग फायो आमहाके लाइसमा नुगुता गा दाराबो हामजागन तंग बासिनो हामजामन बिसिङिनो बबो आरोग न नाय तंग गा नायमां बरक लाइसलाइमां तंग माने डक्टर नायलेटा गा लासक बरक बासि आयं थाङै तंग खेना गा थाङै तंगन बिसिङिलो কয়েক দিন হংকে দারা থাঙ্গ ওয়াইসো ওইসো ফাইনা সায়রক আমা হেরক উংলাইনা হানি সিং খাখায়ুতা sa phanchaya বাসইতা ওয়াইসো ওইসো কে গায়াং গাম হেরক হানি সিং খাখায়ুতা গওয়াইসো ওইসো কে বাসইনো নগো সাইসং রক নক নি দিক রক নখরি থাংমারক অরেক জারক তাঙ্কা আফর দার নগো লামা অরেক জারক সবাই নাইমারক নগো তৈক হামজাংমানি ন আমা হেরক উংলাইনা হানি সিং পারাকাসি কাম হেরক জং জংলাইতা angke जों jenungmani joto jo asungno iko hamjangman datai nyom hairong khanane ang khakayuta bong pula go thana hangka ko basaya yango thango chongai poro ko jaundice ni tabis rota hangka yabono apun thekono nogo khapa tha yangmani kokta ko hangka nin base jaundice ni tabis naman pore hangka sabura jaundice ni tabi abong ko mawo songno ro ta je borda khaire naike kun jaga asai ro thangi ro abo sung saimi ata bonyang ba boro ba nai kar sung saimi ab to nin base ko jaundice ni tabis naman pore tam kha olokha matayo thana ni thanglai puro no abo a tabiso ko moni ni mang khata ko atai biso apon the ko apur sap thang apur ko mawo chang talai chang ga dara base chang ta tam khain thanglai apro motai rona anchaka thikana nanya da thaka to apro thangaya ma aro no khata hai hin asal chaka tam ni nin base ni tuino apro motai thanglai kha bong base ni nanya ni thanglai me na apro bo tam mane kha tam saja kha apro hangka tabis ho moni rijak ani makata base ni chago makata abo khe sabna sa nin daran chimda sa nin mawi chongno bud nin base chongno bud sa asai aro sama hangka aro mondula ha mangka dar chim ma habo gabono chim no sakatai ko abo jaga wo mondil jaga ang bung po chong hata acha ke muani mane tam tabi so muani rejakta bom hai muani abo nin dara bai kaglai nin jada nin dara bai kathai tonglai nin jada muani bom hai abo muani ja hangka onyo chalabono hamjagai romani mari haita ko haingai basik nogo khaba tha yangman kokta tabi singkang ke saburu nung nor pule sajama abo roma hingka mawo chungno jaundice ni karo hni khanauta ro hni chawo tabi skan jungma kanman pore kuno bini porboton nukjak bom hai sehar bom hai character khlai tom rok afron chimno je tabis man human thegan ko nogo khaba tha yangman kokta ko dar no nasilman chengta tabis ma kha hingka afron dar no latrok tei phiroguta buna hane hingka tabi singkang ke khibi dare khana pro tabis no hingka khibuni rakha ar payment pore ar payment pore hingka to mondir payment pore aron kap kha khibin kharkha aron mondil rakha khibir kha hingka khibir mani pore wa bini tomong bom hai kha purkhe afun chimno ko nogo khaba tha yangman kong ta ko khibir man pore bo bin bukha ba thage ko hi nogo khaba tha jabo afun thegan tabi sna purun thegane bin bukha ba thagya nogo thangi tongta na nin dara no nasilnan chengkha yu bom hai ta abun pore tam kha
abon go thana hangkai ko darabo jolnya kisa afro maman thekata darabo jolnya borok ring khata ko salanya hani phungo hangkai abon ni hangkana taloi nin parawo o parawo oron ko dar no ko nokhlanta hangkai sabno ring ko parni ko masamang ni borne kisa ring khata hangka afro taloi songo ko aje tabisman human thekano salanya hani nyai borok kisa masamang ni ring khata ko kun bicarda mankai ko hain parawo salanya haja ko haini borok masamang ni ring manta ata bisinggange khibi de gai phai na tui phayo arang kai pheke aje mandang jangan kai pheke abok kai hingga abang ga darang simi saira kata ko mo ni re mani se mari hani ge saita thang tabu do hospital borok जों borok bai thangma laigilak borok jeforo nogo kibili paino जों afro borok bai kok salani chesta khlaino hingke a tabisman pore nin dara nin basindo tabisman man porewo paran borok bai salani ni ringmani bom hainka afro phaka borok masamang le phaka do hingga phaimini taloi nogo thanga kai ko bichar kono masala le ta nin dara boda nin bai nin basi boda o jaga khapro oron tong hingga dar no hingga nona angte hamse ya tes kagla sunai a je borok kutung jago haini sauta nin basi jeng thangpakya afro adin thangpakya bicar ma khaleliya kun ma salaliya kono masala le thangpa tagarjalan phaiman hingka khai yangti lama obo yangti o jaga dugan malani gamon parani tik o jaga duita dugan tongo o jaga phainai oro turning tongo o tsr kem hingka tibu salkhu oro khe bongni para ayang hingka tsr kem hingka yang hingka o jaga o mahai bongni nogo para o habna sakang yangti khe o goli hingka borong nogo habaimani bini ayang bolongni theke bo bihikno tani phaimani porewo o jaga theke bo yangti thangmani yangti no thangai bo busuk hazal ma thangai bo surrender khlaimani hingke sing borong paran bo kisisa kok sainelini hingke norbo kisa kok sawando kisisa kok sanai hingke do tongor khodi je norro gothnangmani poddo muya phaine thangai se bihikno tani kai phiyo hingke bo bithi sawarok ni khana hingka ka bithi ke bo boro mankha tam ni khana जों साइमे ता बरमान खा ब नक नि रं क्लां थागना ता nogodo आइदि सामानि nogodo hamia ago nogo hasa habia ni khana bin buma saman जों साइमे ता बरमान खा जों नगो सिंके साइमेया bithi samani ke sashi bithi de sana bithi saya साव न होन खनाव jawani khana wa je ajaga bithi rok maman आं साइमेया norok mia tamo thangerok na naikha je kuthi a tanjak je khosapur rok थांगा थांबाय bahai rok man nugikya उ बालि कलाम खामानो खटा aro nugilia na अहि जागा खैनो गया लामाव bum hai gothana rok tam wan sung rok khe bona gothana na ताम ले वान सुंगानि बरक गनै tam baging rok nglaikhina ताम बागे आगि रगो माने हामियांगै बिनि बिहिंनि नगो तलां थांगा हामियांगै abo hamia बिहि tam hamiang ओइ उनको किसा ताम दान को उनको कबरंग मा हायंगो हनै acha agi kaham no आगे गाहाम न agi khe borok hamjaklai tonglai mani chalai mani aba hai rok गाहाम न आगे bo unko kisa bokrok juise yang mani abo busuk balokha एक बছर कासे कासे रंग buma hai rok ব্যবহার khlai को गाहाम न नुक बोला को रखा बिसि साटाय आमने खे बरिता agi buda hai tak buda hai ता बहाय आगे बहाय hingke o bini bokrok hamiang phurun theke da bo busai bai om hai ke आपुरु के आयं बिन बुमा संक्लांगि नाइरि तनिओ असाय रक्ता कै को आयं गन दङ यो कै फाइया बसायना आपुरु का हमजे रखनि खनाव ता o gotna bini bokrok juise yang phurun theke ए ai khe kaham nuna आइ गाहाम न ke o jaga norok yang ti bolai phurun ke norok nuda nugruk नरो गया biang norok mia gotna phurun नगो सान नगो ता hingke je bo ajaga surrender phurun norok ke ajara thangai de naikha naya na sabu kam tini bagai sangla sinai joton hambai